Чайғы тынағ кӱннерінде Асхыс аймаандағы Палғаннар аалындағы культура туразы олғаннарны ӧтіртір тоғыстар апарадыр. Мындағы библиотекада ікінҷі чылы музей пулуңазы тоғынча. Анзы хакас чонның пурунғы культуразын ӱгренерге оңдай пирді. Сағамғы туста мында 98 аймах ниме ноо чыыл парған. Ол санда хакас хызыҷахтарның тоннары, иб аразында тудынҷаң, хабынҷаң нимелер. Оларның хай пірсінеңер библиотека тоғынҷызы Мария Кичеева олғаннарға чарыда чоохтап кӧзіт пирче. Иди ирткен чыл теербенең талған тартып мастер-класс иртірген. Музей пулуңазы улуғ частығларны ирткен тустарзар хатап айландырча. Краеведческий уголок, ол школада полған. Анаң олар место, кабинеттер читпинчеткен, олар піске пиргеннер. Ам кӧп кізілер аны кӧрчелер, и хайди тіпче, ностальгия тіпче, хайди тіп, особенно улуғ кізілернің ностальгия пасталча. Олар хайди тіп чоохтасчалар, что, о, мындағ иткеннер, пу аның чепсі, прай ниме, и беседы палаларның чоохтасчалар, хайди мының алнында олар чуртааннар. Пу библиотекада сағамғы туста 10 муңа чағын кинде саналча. Амды мында чир-чайаанны хайраллир чылда кӧп аймах иирлер пӧгінге кирілгеннер. Че оларны мында иртірерге киліспес. Піс уже ӱзінҷізі чылы чайғыда свет чох тоғынчабыс. Пӱӱл 11 апрельде ӱзӱріскеннер. Тігі чылда 20 майда ӱзӱріскеннер. Ну, всё равно тоғынчабыс, хоть свет дее чоғыл. Библиотекада компьютер пар. А раз свет чоғыл, компьютер пришлось ибзер апар саларға. Вот мында 6 часха читіре тоғынчабыс, анаң ещё компьютерде ибде тоғынчабыс. Палғандағы культура туразының тоғынҷыларына постың сағыс-кӧгістерін чуртасха киріп одырарға полған на кӱн аарлығ. Амды иң ӧӧні — олғаннарның чайғы тынағ кӱннерін чахсы иртірерге полыс пирерге.